Малсылык менән яшәгән башкортлар һыйыр, кәзә, һарык һөтенән төрле ашамлык әзерләү, куллану һәм һаклауның ысулдарын белә. Һыйыр һөтен эшкәртүдән барлыкка килгән үзенчәлекле ризыктар бик күп төрле. Халык уларны буындан буынга тапшырган. Һыйыр агын эш итү бик еңелдән түгел. Уның мәшәкатьләре бик күп. Бына шундай мәшәкатьле эш урын yerine барып җитһен, тәмле катык килеп сыккан өчен уның бер ат үзенчәлекләре бар. Сердәре дип әйтәм. Палай бидрәгә, я булмаһа эмаль бидрәләргә һавып, һөтте һауганага гына һөдергә кирәк. Әгәр дә инде утырта бирһәң, һөттең сифаты югалып кына бара. Һәм бына ошо яңа гына һавылган һөтте сепарат аша әйләндереп, уның һөтен йылылай гына сүгүн һавытта, яки булмаһа эмаль һавытта кайната һалып, һөтте удагырак кайнатһаң, катыгы куйрак була. Ойтканы тәмлерәк була, һәм уның һавы парга сыгып бетә. Бына ошо удагырак кайнаткан һөт һары төскә инеңкерәгәс, инде бит уны кайнаткан һавыт сүгүн, яки булмаһа алюмин кастрюль булды. Шуннан бушатабыз эмаль һавытка. Эмаль һавытка бушатабыз да һавынгас кына бит уга ойтмос һалабыз. Һавыткан вакытта каплап куярга ярамай. Мөмкин өстен тыгыз итеп каплаһаң, катык бик тәмле булмаячак. Шуңа күрә уны әзрәк асып калдырып, büzek falan düşmәһен өчен сепрәк менән ябып куябыз. Йылымыз хәлгә килгәс инде алдан әзерләнгән ойтмысыбызды алып һалабыз. Бына был ойтмыстан шулай ук безнең буласак катыгыбыздан яки ойтканыбыздан белгәнчә әйткәндә тәме һәм сифаты тора. Әгәр дә мин әсе катык халам икән, әсегән катык халам икән, ул вакытта минең был катыгым әсе катык әйләнәсәк. Сүсе була икән, ойткан буласак. Башкорт милли ашамлыктарының иң затлыларының береһе корот. Уйган һөт катык була, катыктан корот яһала. Ләкин корот әзерләү ифрат нискә эш. Беренчедән, корот яһау өчен катык махсус ыйтыла, әсетелә һәм кайнатыла. Инде миңа кирәк корот кайнатырга кирәк була, иркет кайнатырга була. Әсрәк катыкта алып ибәрәм. Ул вакытта минең тизлек килеп сыга инде. 7-8 литр һөткә ярты литр кирәһе ойтмос алдым мин. Тагын бер сәре шунда, ошо һавытта ултырган оятылырга тиеш булган ойтканым минең кабат кыбырламакка тиеш. Унан яһалган корот та тәмле буласак. Һәм ойыткан вакытта капкасты тыгыз итеп япмаска. Ул тын алһын. Әгәр дә инде менә ошо һава инеп, тын алып ойган ойткан, байтак кына ойясак ул 7-8 сәгать булырга мөмкин. Әгәр дә инде таза, матур итеп урын yerine иткереп, һавылган һәм эшкәртелгән һөт озаграк ойырга тиеш. Һөт ашы яктыны да яратмай. Әгәр дә кояш нурлары төшеп торган җирдә булһа, ул айтканда искә килмәй. Шулай ук унан лайлаланып, ничектер тәмле сыга. Шуңа күрә менә борын-борындан аласык, бик уңай урын, ян яктан ел сыгып тора, ел инеп тора. Менә шундай еләт урында, шул вакытта йылырак урында матур гына итеп ошо катыгыбыз безнең ойясак. Һәм уның өстенә сыккан һары һыуды һөдеп кенә алаһың, бик хак кына. Эркет дип атамы? Юк, эркет дип аталмай. Ул катык һыу гына дип атала әле. Менә ошо һыуды алгандан һоң, унда кала инде ысынлап та бауыр кебек каты гына ойткан. Менә шул ойтканда инде кыркып кына алып халып биреп була. Әгәр дә инде ошо катыктан корот эшләйбез дисәк, уны без йылырак урынга утыртырга тиешбез. Һәм ул күпсеп сыга, шулай ук эшкинмәй. Менә шуңа күрә тегеләй үткәндә лә, булай үткәндә лә, әсәйем әйтмешләй, өстендәге һавын алып кына инде, калган куеһын бер туктаусыз болгап кына торырга кирәк. Катык гомумән һөт эше күбрәк болгаганды ярата. Бигрәк тә кайнатканда һәм әзер булган вакытта менә ошо процесс мейс янындарак булһа ултыртылган бак, зуррак бактар, гомумән һөт ашына күп һавыт хаба кирәк. Төрлеһе кирәк. Дуралилә кирәк, алюминилә кирәк, эмалилә кирәк һәм калай һавыт та кирәк һауган вакытта. Менә ошо һавыттарның, махсус һавыттарның булуы эште еңелләштерә һәм безнең менә ошо һәр вакытта ла шайтып хапырып, булгап торуыбыз киләсәктә сифатлы корот эшләр өчен бик ярдәм итә. Үзләнеп торган әсе корот катыгы төбе майланган казанга бушатыла. Башта дәррәү генә ут ягып, кайнатып сыгаралар.
Аҙаҡ талғын утта оҙаҡ итеп ҡайнаталар. Урғып ҡайнаған ҡатыҡтың төйөрҙәрен бөтөрөү өсөн йыш-йыш болғап, сүмес менән шапырып торыла. Ҡатыҡ ҡойҙом ҡаҙанға, ҡатыҡҡа ике аҙна. Эркет ҡайнай ҡаҙанда. Ҡабармай болғағанда. Эркет ҡайнаны урғып, ҡойоп алдым биҙрәмә. Һәр төбәктең, һәр хужабикәнең үҙенә генә хас ҡорот ҡайнатыу серҙәре бар. Хәйбулла, Баймаҡ, Әбйәлил, Йәнсура, Күгәрсен, Мәләүез ҡорото айырыуса тәмле һанала. Ҡорот башҡорт халҡының борондан килгән ризығы, һоҡланғыс сифатлы, файҙалы туҡланыу сараһы булыуын һәр кем ғорурланып телгә ала. Эркетте ҡойҙом тоҡҡа. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Элеп ҡуябыҙ, аҫып. Тышҡа. Эркет ул ҡоротыуы. Һары, һарғылт, йәшкел төҫтәрәк була ул. Күрәһегеҙме, хына төҫөндәрәк әле. Шундай матур төҫ. Уны эсәләр. Мына эс киткән ваҡыттарҙа ла шул ҡорот һыуын эсеп ебәрәләр. Ҡорот һыуы ғөмүмән эсәктәрҙе таҙалай. Бауырға бик һәйбәт. Бөйөр ташы, бауыр таштарын сығара инде. Файҙалы инде ул эркет һыуы. Ә инде ул эркет һыуы менән сәсте йыуһаң, ул сәстәр яп-ялтыр булып матурланып китә инде. Башҡорт ҡыҙҙарының сәсе ана шул эркет һыуы менән йыуғанға күрә лә матур. Ә менә мәсетле яғында ул юҡ. Юҡ тип әйтәм, сөнки ул ҡорот ҡайнатыуҙы белмәйҙәр. Ҙур-ҙур мискәләргә ҡатыҡ йыялар күп итеп, ул соланда ултыра, туңа ҡышҡылыҡ, шуны теге ҙур-ҙур бысаҡтар менән ҡырҡып индереп, ашҡа һалып, теге айран эшләп, менә шулай итеп ҡулланғандар. Был ҡорот һымаҡ була инде. Ул ҡороттан бер дә кәм түгел ҡыҙҙар. Ҡоротто көндә ҡайнатып, йыш эшләп булмай. Һөтө, ҡатығы, ҡайнауы тура килеү бик мөһим. Уңған һәм бөтмөр хужабикәләр генә тәмле итеп ҡорот ҡайната. Айырыуса оҫталары ауылда бер-ике генә кеше була. Ҡороттоң бер нисә төрө бар. Йәш ҡорот, әсе ҡорот, сөсө ҡорот, кипкән ҡорот, ыҫланған ҡорот һәм башҡалар. Ҡорот ыслау. Ҡорот ыслайбыҙ, беҙ ерек утынын яғабыҙ. Уны ерек утына килеп тороп ҡоротто тәмләй, тәмле генә булып, ҡарайып ҡына кибә. Таулы урманлы яҡтарҙа ҡоротто киптереү менән бер рәттән эҫе төтөндә ыҫлау киң таралған. Урман кәсебе менән көндәр буйы йөрөгән ир-ат, һунарсылар тоғонда ыҫланған ҡорото булһа, асығыуҙан ҡурҡмаған. Ҡорот ыҫлау көҙгә ҡарай, һөт һәм ҡатыҡ ҡуйырғас башҡарыла. Оҙаҡ йылдар буйына һаҡланыр өсөн тоҡҡа ҡуйып элеп ҡуяһың, ҡыштар буйына, 2 йыл буйына ла ул һаҡлана. Шундайын яҡшы итеп, матур итеп ыслана. Борон-борондан килгән ҡоротто һаҡлау өсөн. Ҡорот ыҫлауҙың ҡулланмалары төрлө. Иң күп таралғаны аласыҡта, сыуал мейес йәки усаҡ төтөнөндә ыҫлау. Ул бер нисә көн буйы бара. Эҫе төтөн ҡоротҡа үтә һеңә, уны киптерә, дезинфекциялай. Ҡоротто тас ҡап, йомарайтып, матур итеп ҡырып, ошай теҙеп сығабыҙ. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Беҙҙең ҡоротбоҙ матур булһын, матур итеп ысланһын. Төтөн ылашҡа килеп етһен өсөн матур ғына булып. Ерек утынынан беҙ төтәтәбеҙ. Ерек утыны ҡоротто тәмле итә. Тутрабыҙ инде. Тутрғанса теҙәбеҙ ҙә, менә шулай ыслана, бер нисә көн ыслай, ул ҡата. Бер нисә көн тигән ул ҡат-ҡат яғаһығыҙмы? Өйө, өҙмәйбеҙ, өҙмәйенсә ҡат-ҡат яғып, ыслап
Катканса гына шул итеп аслайбыз да. Берничә гел ул адна бу. Адна ятам ул. Аны ничек самалайга аны җитешкәне? Бүлеп карайбыз. Бүлеп карап кипкән бер кипмәһә ул бозыла. Без урман ягында яшәгән халыктар бит инде, кешеләр бит инде. Менә шулай безнең урман кешеләре ошолай итеп корытты, малды күп көтәбез бит инде. Менә ошолай корытты, оdak хакланыр өчен шулай итеп без эшләйбез инде. Ул корытты инде тугандарга ибәрәһен кырга балаларга кап-кара була бит инде. Уны кайбер берәүләр сәпсим юмайса да тәмле була дип ашайлар. Юдырмайлар аны. Ана шул балаларга ибәрәһен, тугандарга ибәрәһен инде. Атарактан күстәлескә ибәрәһен. Ана шулай инде безнең урман ягының хәлдәре. Ысланган корот айруса оҙаҡ һаҡлана. Үҙенсәлекле көйөк төтөн тәме инә. Төтөндә көрән төҫкә ингән йәки ҡоромланып ҡарайған өҫтөн ашар алдынан ҡырып ташлайҙар. Бөгөн заманса махсус ҡулланмаларҙа ыҫлаусылар бар. Айран эшләп алып килә. Күрәгә бәрәкәт. Карагы да әле. Беҙ ишә ҡайтмайбыҙ икән тиһәң, айран эсмәгәнгә ҡайтмайбыҙ икән. Катактан осы айран бит инде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Айран сәйгәле хәүфән. Катыгысы булдырып әле менә. Айран тәмһез була. Әзрәк тоз һалып, шәкәр һалып ибәрһәң, тагыланыбыраҡ тәмле. Ишо да тәмле була. Хәҙерге заманда ҡоротто һаҡлау еңелләште. Һыуытҡыста һалҡында тоталар йәки туңдыралар. Ҡатыҡ һәм унан эшләнгән ҡорот, айран башҡорт халҡының күркәм милли аштары. Уларҙы сифатлы, файҙалы итеп әҙерләү, һаҡлау үҙе бер тормош һабағы, үҙе бер тарих. Ҡорот дигән мөғжизәле ризыҡ башҡорт халҡының бер хазинаһы, милли ғорурлығы.